Dame la pelota, dame la pelota. No te escucho. Después, están trabajando más de 8 horas. 8 horas. ¿Dónde está? Yo la tengo. Por casi un tiempo atrás, por eso vinieron tantos líos, porque los chicos no descansaban cuando empezaron los primeros bingos. Y no, porque lo hacen. Por eso yo te decía, porque. Sí, porque antes me dijeron que antes tenían horas extras. Claro. ¿Dónde está la pelota? ¿Dónde está? Yo no la tengo, no la tengo, ¿no ves? No la tengo. ¿Dónde está? Estaban en el mismo, cuando estaban a mí, y no había nadie que daba clases, ¿Dónde está la pelota? ¿Desapareció?